Ва أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза бусалба веза молха дагара эдели йохура. Веза бусалба веза иза хьашт дес кхочуш дерг аьлла. Цхьа хьостанта зех деши вай новкъа хьадогӀуш хьакхаьчча. Хьо хоза долин де шох зикр, дер зикр, назар зикр, села зикр хилла. Яххана Даьла езар яххана, пайхамара дина салават яххана, деш Къуръан аят яххана. ЛадугӀа со ладугӀа рица диканча къонах хилла. Мелхаш тайпара еш къахьегар яр Дала белла хилла бола. Даьла элча Мухьаммад пайхамар веза устаз Хьажин веза. Даьла элчан асхьабаш дезалаш дела, Даьла меттара шайхаш, устазаш, эвлияаш. Даьла элчан веза устаз Хьажин ва Хьажин шех дина къехьа дӀайийрзина йолаш веза устаз Мовлхан. Оцу Мовлхан тӀера сагӀа вай устаз, устазаш шоай дикане духьале мел деза сагӀа. Кхаъ цӀаькха аьлча, кхел цӀен тӀа хьийзаш долча эхаш синош. Дайша, наноша, вожаша, йижарша дела. Цунна царна тӀера сагӀа вай устаз. Веш дайша, наноша, вожаша, йижарша. ЛазгӀалош диканга тӀера Дала, вайга сагӀа сагӀа мел деза сагӀа Ӏахаца ло. Дала Ӏалашде латта хьакъ хилара Дала хьалвитийла. Дала Ӏалашде йоцара мукъа даза Дала маха йоккхийла. Дала шегара къахетаме, элчан шапаӀате, устаз, орцане, гӀоне, ларне, эвлияашкара орцане, цӀен вай дайша, наноша, вожаша, йижарша, вай кхалсаг. Дала оцу йишийна гешт долда, вай дайша, наноша гешт долда, вожаша.